Macam-macam karajo tukang, ado tukang pukek, ado tukang panai tarompa. Nyo kurang aka, awak panyabab. Uda kalapau, pai maota-ota. Jikok lah di dalam rumah lapangan, uda. Yo, sate diputa, kalasannyo dipencet. Bia oto gadang, sampai oto oplet. Bunyinyo kareh lah sarupo lah. Dek arok juo lah nan ka lai, maubah nasib badan diri. Bia, bia, bialah. Bukannyo dek mamanjek sidai. Sanak mandanga kami badendang, sambia parintang, oi rintang hati, banyak tajadi zaman sekarang, talabiah bana. Assalamualaikum dunsanak kasadanya. Bagaimana kabarnya? Mudah-mudahan sehat wal afiat saja. Ayolah dunsanak, nan jauah indak ka disabuik, nan dakek indak pula ka dibaca. Gedang indak disabuikkan gala, ketat indak ka bahimbau nama. Di awa kalam nan sapatah, di ulu muaro sani, jo salam kami manyambah, nan randah dianjuang tinggi. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, mamintak kami sungguah-sungguah, kami bagarah di dalam lagu. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah kami anjuang, ukua jo jangko kok talampau. Pandangan dakek lah tatukiak, pandangan jauah lah talayang, jo garah kami manggalitiak, ati nan rusuah, kok lai ka sanang. Iyolah dunsanak kasadonyo. Bak pituah urang juo. Buah nan masak lah raso dimakan, buruang nan jinak lah raso di tangan, lah raso di bibia sitapih cawan. Nan bak bajalan mahadang parantian ko e. Ha, mari saja kita dengarkan album Manggalitiak. Nan lagu pertamanya ini, kita dengarkan saja bersama-sama. Ragam Tukang. Ha, selamat menyaksikan.